Simna Tomakari constituency ni bisingo khopjaknai Hejamara sub-zonal bai Sumili sub-zonal kwthaui khorok 66 bwrwirokno baithang yakung bai bacharwnani nasikmung bai tini selai machine he keba ri submani machine ri subnani phwrwngjakkha. O phwrwngmani tang bwtangni bisingtwino borokno rwngmani ulo certificate tei o machine no bo yapharjaknai. O tang bwtangno thangwi naikha tini hoda hamkrai samung tangnai Sibanjali Debbarma. Bo sai khwnarwkha, borokno EM ni saktharmung baino o chubachu yapharjagwi tongo luku hamkrai nasikmung twi hwnwi. Hambai media takhukno o jorao nwng chwngno obo hai khe swngmani bagwi tini o jaga hwnkha hwnkhe mo hwnkha hwnkhe TTAADC ni tere Simna Tongmakari ni bisingo kwlaijak, tini ni je oro achukmani hwnkhe omo tini chwng achukmani hwnkhe obono chini TTAADC ni, chini EM ni twi dulmani bai chwng tini oro chini bwrwi rokno, sub-zonal duita tongo, sub-zonal duita ni bisingo mo hwnkha hwnkhe Hejamara sub-zonal ni under o hwnkhe chwng 33 jona bwrwi rok. Tai Sumli Valley ni tongo, chini aro bo tongo chini 33 jona bwrwi rok. Tai chwng duita part khaiwi, mo khe Hejamara sub-zonal ni bisingo kwlaijak 33 jona bwrwi rokno chini EM ni bisingtwi twi duljakmani bagwi oro 33 jona bwrwi rokno selai machine rijak kha. O selai machine no swrwngnai rok tini oro phaijak, first time tini simino chwng starting khaio. Tai chwng oro chini swrwngnai jwk bo chini tongo oro o, madam no twi dolwi no chwng tini puila first time swrwngnani phaisingo thangwi tongo. Oro phwrwngo motamuti manbaikha wngkha yakung rok jotono motamuti 10-15 din ni manana asa khaio, kaham khe phwrwng rinai. Tini de puila ni simi phwrwng Tini no puila ni simi. Bwswk, mane bwswk jora tei mane rwngnani phaisingo thangwi tong? O, motamuti rwngbaikha yakung rok to sol wngkonani guri rina rok. Tei koyek din kai ri rok rana rok kisa misa phwrwngano je mantwi. Tini silai machine manmani bahai khata tongma tong? Chwng mane onek mane bwkha tongthokjak ta swrwngna, swrwngmai manmani bagwi. Nokno sabo silai machine bagwi bakjagwi di? Chini EM sir. EM sabo? Borok gwnang Rabindra sir. Nok tabuk bo bahai rwrwi rwngkha na bahai? Chwng rwngjakno motamuti. Tei bwswk koi din no nangno swrwng painani? Bisi nangya, 10-15 din hinkhe clear wngano hai ma tongo.